Hello. Today is Kim Kim's birthday. She is my daughter. She is 21 years old now. We are so happy for her. We cannot afford an expensive birthday party, so we are going to make it a simple and small party. For that, my sister and my daughters, they are going to make momos, dumplings, some dumplings. Now let's enjoy watching how they are preparing for the dumplings. This one is a mixture of ginger, garlic, cabbage, ginger, and boiled chicken. Garlic. Firstly, they grind onion, the ginger, cabbage, and garlic. Chicken le, chicken le. And also chicken the boiled chicken. They mix together. And they are going to fill the mixture inside maida the ready-made a bawl lellel a. A hual ka chi a. Bang chi dia? Shapes. Hual pek chi dia. Steam it for 15 minutes. A hual lum a chi dia. Hual lum. A thuak thei mai chi ni thuak tou dai mai mai. Le hai dim nai lo. Hei a, a kithun sa te. Steam dia ready. Ready sa te na koi mo. Fel thei mahmah e. Momo team. Khat khong en lai le maw ni. Hey, hello, hello. Hello. Him zek le te hoi, a space khat ta. Hei lian lo the. Lian. Ini na room kong kha ham ni mo ya ba. Tomato sauce is ready. Sauce is ready ta. Chicken soup. It is already served on the table. Tomato sauce. Before we eat, let's wish birthday girl. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Kim Kim. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. Happy life. May the good Lord bless you. May the good Lord Close dial ua. We all love you. Happy birthday, Kim Kim. May God bless you. God be with you always. Thank you all for watching.